Hello, future polyglots. Polyglot Frank here. I'm continuing the series where I show you how I train as a polyglot. Let's begin English. I usually wake up early and drink coffee before going to work. I usually wake up early and drink coffee before going to work. Spanish. Yo normalmente me despierto temprano y bebo café antes de ir al trabajo. Yo normalmente me despierto temprano y bebo café antes de ir al trabajo. Italian. Io di solito mi sveglio presto e bevo caffè prima di andare al lavoro. Io di solito mi sveglio presto e bevo caffè prima di andare al lavoro. Portuguese. Eu normalmente acordo cedo e bebo café antes de ir para o trabalho. Eu normalmente acordo cedo e bebo café antes de ir para o trabalho. French. Je me réveille généralement tôt et je bois du café avant d'aller au travail. Je me réveille généralement tôt et je bois du café avant d'aller au travail. English. I have visited a new city and I have taken many photos. I have visited a new city and I have taken many photos. Spanish. He visitado una ciudad nueva y he tomado muchas fotos. He visitado una ciudad nueva y he tomado muchas fotos. Italian. Ho visitato una nuova città e ho fatto molte foto. Ho visitato una nuova città e ho fatto molte foto. Portuguese. Eu visitei uma nova cidade e tirei muitas fotos. Eu visitei uma nova cidade e tirei muitas fotos. French. J'ai visité une nouvelle ville et j'ai pris beaucoup de photos. J'ai visité une nouvelle ville et j'ai pris beaucoup de photos. English. I am going to learn a new language because I want to travel more. I am going to learn a new language because I want to travel more. Spanish. Voy a aprender un nuevo idioma porque quiero viajar más. Voy a aprender un nuevo idioma porque quiero viajar más. Italian. Sto per imparare una nuova lingua perché voglio viaggiare di più. Sto per imparare una nuova lingua perché voglio viaggiare di più. Portuguese. Vou aprender um novo idioma porque quero viajar mais. Vou aprender um novo idioma porque quero viajar mais. French. Je veux apprendre une nouvelle langue parce que je veux voyager plus. Je veux apprendre une nouvelle langue parce que je veux voyager plus. English. She always takes the bus when she goes to the city center. She always takes the bus when she goes to the city center. Spanish. Ella siempre toma el autobús cuando va al centro de la ciudad. Ella siempre toma el autobús cuando va al centro de la ciudad.
Italian. Lei prende sempre l'autobus quando va in centro città. Lei prende sempre l'autobus quando va in centro città. Portuguese. Ela sempre pega ônibus quando vai ao centro da cidade. Ela sempre pega ônibus quando vai ao centro da cidade. French. Elle prend toujours le bus quand elle va au centre-ville. Elle prend toujours le bus quand elle va au centre-ville. English. We have finished our homework before dinner. We have finished our homework before dinner. We have finished our homework before dinner. Spanish. Hemos terminado nuestra tarea antes de la cena. Hemos terminado nuestra tarea antes de la cena. Italian. Abbiamo finito i compiti prima della cena. Abbiamo finito i compiti prima della cena. Portuguese. Nós terminamos nossa lição de casa antes do jantar. Nós terminamos nossa lição de casa antes do jantar. French. Nous avons fini nos devoirs avant le dîner. Nous avons fini nos devoirs avant le dîner. English. They are going to visit their grandparents next weekend. They are going to visit their grandparents next weekend. Spanish. Ellos van a visitar a sus abuelos el próximo fin de semana. Ellos van a visitar a sus abuelos el próximo fin de semana. Italian. Loro andranno a trovare i loro nonni il prossimo fine settimana. Loro andranno a trovare i loro nonni il prossimo fine settimana. Portuguese. Eles vão visitar os avós no próximo fim de semana. Eles vão visitar os avós no próximo fim de semana. French. Ils vont rendre visite à leurs grands-parents le week-end prochain. Ils vont rendre visite à leurs grands-parents le week-end prochain. Like, share, subscribe. Help me decide in the comments which courses should I create next. See you in the next video.